Mensualmente Sindicato di Duaneronan ta reuni cu e minister encarga cu nan departamento, esta Minister Angel Bermudez. Den e ultimo reunion, Bermudez a wordo informa di algun situacionnan fastioso cu nan ta haya nan mes cune den e departamento di aeropuerto. E motibo aki Minister Bermudez a dicidi di presenta pa su mes na aeropuerto y asina haya un tour di kico ta e problemanan cu aduana ta sinta cune. Ayera berdad mi a sinta cu SADA, cu ta e sindicato di aduana, algo cu mi ta haci mensualmente, mescos cu mi ta haci cu otro representantenan tambe di otro departamentonan y mi ta haci tambe semanalmente cu e directivanan di e departamentonan. Y durante di e reunion ayera cierto momento a bin cierto reclamo dilanti, entre otro pa loke ta trata circumstancianan di trabao aki na aeropuerto. Anto mi a bisa nan, mi ta pasa bay tardi un rato, ami pa nan mes splica mi kico ta e e problematicanan y kico ta e bottlenecks-nan cu pa nan eigenlijk ta pone cu nan no por funciona adecuadamente. Y esey mi ta haciendo aki nan y mi ta hañando un bon bistazo y un bon splicacion di e parti logistic, e parti infrastructura y caminda cu nan ta dunando nan comentarionan con nan ta kere cu eigenlijk cierto cambionan mester bin pa nan por funciona mas miho aki nan. Nos no mester lubida, Departamento di Duana ta un departamento hopi hopi importante pa nos, e ta na frontera di nos pais, caminda cu e ta encarga cu supervision muy particular di riba productonan, riba materialnan, mescos cu bo ta haya cu polis ta encarga cu inmigracion ta encarga cu supervision riba personanan. Duana ta enkargá ku tur loke ku ta drenta na produktonan aki na na Aruba. I a base di leinan ta hasi nan trabou, pero nan mester por hasi el na un manera drechi i awendia tin hopi ekipo ku por optimalisá nan funshonamentu ku nan por laat mi bisa dediká ménos na supervishon visual, pero hasi nan trabou mas bien basá riba maneho di riesgo. Pero pa esei nan mester haña e naturalmente e espasio i tambe e ekipo necesario. Si mi ta wak akinan por ehempel na aeropuerto akinan cu ta sumamente importante pa nos turismo, mi ta constata cu ta un scan machine so ta traha y e otro ta wordo usa pa pa ora cu esun daña pa pa e piesanan wordo poni den esun cu ta funciona. Mi ta kere nos mester wak den e tur e e infrastructuranan ey pa asina e wak con nos por den añanan benidero nos por inverti. Adecuadamente pa asina akinan, muy en particular na aeropuerto akinan, en todo caso duana por haci su trabao bon. Edificio di duana ta riba, mi ta bisa riba, riba, riba mesa en riba tekentafel, ta asina cu tur hende sa cu decision a cay cu nos container waf ta muda pa Barcadera, pero pa loke ta trata e oficina principal di duana no tin niun decision tuma, pero ta logico cu esey tambe mester bay cierto momento Barcadera pasobra ta eynan. Ta un di entradanan na frontera di nos pais y den ley ta para cu bo aduana mester ta caminda cu cierto momento por barconan mes coco akinan ta caminda cu e avionnan ta trece e pasaheronan na waf tambe bo aduana mester tey pa e supervision riba loke ta wordo importa. Dus ta logico e ora cu e edificio principal mester bay sali for e caminda cu ta akinan y tambe muda pa bay Barcadera pero e plannan mester wordo concretisa ainda door di e asina yama infra team den Con cooperacion y comunicacion cu Cuerpo Aduana pa asina ey nos yega na un diseño di edificio cu ta pone tambe cu aduana por funciona adecuadamente. Otro aspecto ta por ehempel cu aki den tin un carosa grandi para di carnaval cu ta pa e turistanan cu ta yega pa nan wak en todo caso e nos parti di nos carnaval. Pero bo ta haña ora ku e ta e ta invitá pa saka potrèt. Pero tur kaminda di mundu ta, por ehèmpel, si ta prohibí ku den un tereno di den un área di aduana bo no tin mag di saka potrèt. I akinan juist nos ta invitando nan ku un karos asina pa nan saka potrèt i ku tur konsekuensia di esei. Mesun kos ta ku, por ehèmpel, tin keho en kuanto e músika ku tin aki den nan ku ta op zich ta algu ku ta bunita ku ta pa yama bon bini nos nos turistanan, nos nos guestnan. Pero na mes momento tin reclamo cu e tin bia e ta un disturbio pa ora cu e duaneronan tin comunica cu e mesun guestnan pa loke ta trata por ehempel nan ekipahe. Anto ora mi ta bisa laga nos ban sinta na mesa y wak si por ehempel si nos por realoca por ehempel tanto e carosa como e musica y pone por ehempel mas ariba pa asina e tog e ta funciona pa loke Triple A tin den mente pa loke ta trata yamamento di bon bini na nos turistanan pero ke no ta un disturbio pa e duaneronan den nan trabao diario.